Aijja 18 tarík Novembor 2016, cúkkurbare Arkanor thaim 3 bazde tunor mazé Mongdur uttore Kiyari Ferangor Luti Ferang hoóde yíanor mazé militeri góille góli baade maiyafuain ókkolore beggúnore góttu ek zagar mazé niyalai niyalai dola goijjé. Ehón arekbar héttu maiyafuain loi loiyaré ekzon ekzon militeri góli góliyaré attiyacár goré, ziyánolla uggúa Rohingya maa héttu basi aiccé, zibár awaz onora fúniyaré. Ehón ehón tarár uore emarjensi hondilla hálot gorá foribó de yían fottí zone buzíyaré goríbolla bóliyaré dorhás goijjé. Assalamu alaikum, añárar farar báiyaindóre hoóidde, añáráre uçánor mazé neelai hoósor, gola di atai atai ere añárar yá gór golai golai zulum gorér, gura gura maiyafuain golai ere zulum gorí ere ezon ezon neele gór bodda ókkol. Añára keéngorí táitam e decót? Añárálla ekká beci dua goijjó. Aññí zulum gorédde entú neeli di aiccí de céttu amburi amburi. Ó bodda ókkol, añárálla ekká dua goijjó báiyain. Añáttu to matte nuaiyér. Hello, assalamu alaikum. Toi ibá añára kera mane Luti Ferang din fura asé. Ei in ediyar hotá, ze kera Luti Ferang hotá. Assalamu alaikum, rakí, yián fúniyóre dase, añárálla ekká dua goijjó, añárálla duri. Híyanor atrafor aró Hók farar mazé raittalóti militeri gáçedde híin ehón góli góli góror bútore manúic ókkolore beci zulum gorédde yíanolla tamam duniyat asé de Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé ehón ehón.